kõikidele. Mina olen Joone Pallase ja käin 3D koguduses Majaka kogukonnas. Olen ka esimest aastat Home'i juht. Home on meie koguduse noortetöö, mis on suunatud neile noortele, kes pole kristlased, et tutvustada neile Jumalat ja rõõmusõnumit võimalusest võtta omaks päästevusk Jeesusesse. Jüngerdamine on minu elus mänginud väga suurt rolli. Kui sa pole kristlane, siis võib-olla sinu küsimus on praegu, et mis see tähendab üldse jüngerdamine ja jüngerlus. Jeesuse järgijaid on algusest peale nimetatud jüngriteks. Jüngerlus tähendab õppida ise ja õpetada teisi Jeesust järgima. Minu jaoks tähendab jüngerdamine kellessegi panustamist, kes tahab teada rohkem Jumalast. Olgu see juba keegi, kes on annud oma elu Jumalale, või keegi, kes alles tunneb lihtsalt uudisimu. Mind on jüngerdatud ning olen saanud ka ise jüngerdada. Olen veendunud, et olen oma usuelus sellises kohas, nagu ma praegu olen. Just tänu sellele, et mind on jüngerdatud. See on tegelikult meeletult oluline usuelu osa. Seepärast tahan ise teha seda sama ja jüngerdada teisi. Seda olen saanud praktiseerida oma sõbrannadega, kes lähevad läbi raskest ajast ja vajavad julgustust, kui ka nendega, kes on paar korda kirikus käinud ja kellel on palju küsimusi. Ma olen kuulnud ja näinud imelisi lugusid, mida Jumal on Home'i keskel teinud. Home on teinud mind oma sõpradega lähedasemaks, soojendanud suhteid vanade tuttavatega ja loonud uusi sõprussidemeid. See noortetöö on puudutanud nende südameid, kes pole kristlased, ja avanud nende silmad. Ma pole kordagi lahkunud Home'ilt nii, et ei võta sealt mingit mõtted ära kaasa. Jumal on muutnud südameid. Mul on olnud neid sõbrannasid, kes teevad maha musku, kuid nädal aega hiljem tulevad Home'ile. Ma arvan, et kui keegi julgeb midagi halba kommenteerida usu kohta, siis just tema tegelikult vajabki kuulda kõige rohkem Jumala kohta. Järelikult on temasse soov, kui tal on mingi blokk ees. Ma ütleksin, et negatiivne kommentaar on isegi parem kui ükskõiksus. Home on julgustanud mind olema igapäeva kristlane, mitte vaid pühapäeva kristlane. Ja innustanud, et ma saaksin näidata kõikidele lähedastele oma tegelikku palet, ehk oma armastust Jumala vastu. Ma olen hakanud isegi tänavatel jagama Jumalast, kuid see julgus pole minus alati olnud. Kuigi olen pärit kristlikust perest ja olen nimetanud end kristlaseks terve elu, siis esimesed 14 aastat ei teadnud seda peaaegu keegi minu sõpradest. Ma peitsin suurimat osa endast, lihtsalt ainult sellepärast, et hirm sai minust võitu. Mis siis saab, kui nad teada saavad? Äkki nad ei taha enam minuga suhelda? Äkki nad arvavad, et ma olen mingi veidrik? Need olid need mõtted, mida ma kahjuks uskusin. Mul polnud ka ümber kristlastes sõpru, kes oleksid mind sel ajal toetanud ja utsitanud mind rääkima. Tegelikult ma arvasin sel ajal, et mina olengi põhimõtteliselt ainus teismeline kristlane. Ilmselgelt nii see polnud, sest kui läksin 3 aastat tagasi esimest korda PP festivalile, siis nägin, et terve suur saal oli täis minu vanuseid kristlaseid. Kui jõudsin 3D kogudusse, oli mul lõpuks ometi päriselt elav suhe Jumalaga. Mul oli tohutu tahtmine seda armastust ka teistele jagada. Kuid hirm polnud ikka lahkunud minust. See oli minu palvesoov alati, et mul oleks julgust jagada oma sõpradele seda, kes ma tegelikult olen ja mis on minu väärtused. Teadsin, et pean end kokku võtma. Sel ajal olid mulle väga suureks toeks minu kogukonna juhid, kes motiveerisid ja julgustasid mind. Sain palve vastuse selle kaudu, et kui hakkasin end ümbritsema kristlastega ja käima üritustel, hakkasid mu sõbrad ise minult kristlase kohta küsima. Ma ei pidanud neile mitte midagi isegi mainima, vaid lihtsalt vastama nende küsimustele. Üsna pea kutsusin juba oma klassiede Home'ile ja jagasin sotsiaalmeedias pilte kristlikest üritustest. Jumal vabastas mind hirmust ja julgen täna öelda, et evangeliseerimine on üks lemmikutest tegevustest. Kui ma poleks olnud koguduse ja kogukonna keskel, siis ilmselt tänaseni ei teaks keegi, kes on minu päästja. Ma olen nii palju kasvanud ja selle kõige protsessi keskel ka ennast paremini tundma õppinud. Loen teile kirjakoha, Galaatia 1:10. Kas ma nüüd otsin toetust inimestelt või Jumalalt? Kas ma püüan meeldida inimestele? Sest kui ma veel tahaksin meeldida inimestele, siis ma ei oleks Kristuse sulane.
see on üks mu lemmikumaid kirjakohti. Olen selle kirjakoha üle kaua mõtisklenud ja saanud aru, et ma ju ei taha elada teistele. Mis ma saan sellest, kui ma olen teistele meele järgi? Olen kahjuks enda elus seda liiga palju teinud ja ma pole sellega mitte midagi saavutanud. Kaotasin selle käigus enda ära ja mugavdasin end teiste soovide järgi. Nüüd ma isegi ei suhtle enam nende inimestega. Mitte miski pole väärt oma väärtuste ja identiteedi kaotamist. Jeesuse jünger peab elama nii, et lubab Jumala vaimul end muuta iga päev. Väga tähtis, et just Jumala vaimul ja mitte kellelgi teisel. Minu jaoks on kõige suurem palve vastus olnud minu klassiõde. Me sattusime ühte klassi 1,5 aastat tagasi, kui läksime gümnaasiumisse. Ma tegelikult ei tahtnud sinna kooli üldse minna, kuid teadsin, et kui Jumal on nii otsustanud, siis on põhjusega. Läksin 10. klassi teadmisega, et alustan koolis palvegrupiga ja et Jumal tahab kellegi elu muuta seal. Hakkasime klassi aega rohkem suhtlema ja ta teadis peaaegu kohe alguses, et olen kristlane, sest rääksin talle erinevaid lugusid, mida ma koguduses teen ja koguduse inimestest, kellega suhtlen. Siiski kordagi me ei rääkinud sellest, et tema võiks ka tulla kirikusse. Ma isegi ei kutsunud. Ma arvasin, et on liiga vara. Üsna pea läks ta oma poisse praegu lahku ja pealtvaatajana võin öelda, kui väga see teda muserdas. Tema rõõmus ja energiline pool vattusid kurbuse taha. Ma sain aru, et ta on suurtes valudes. Kahjuks polnud see periood mõni nädal või kuu, vaid see oli palju pikem. Ma lõpuks võtsin end kokku ja mõtlesin, et mis mul kaotada on. Enne inglise keele tundi küsisin lihtsalt, et kas ta tahaks minuga tulla hoomile sel nädalavahetusel. Minu rõõmuks oli ta kohe nõus. Ta tuligi kohale ja ta oli väga vaimustunud sellest. Karantiini ajal tundsin südames ühel ööl, kui me Messengeris vestlesime, et ma pean tema eest palvetama. Ta kirjutas mulle, et ta tunneb midagi üleloomulikku praegu. Mingi armastus just kui voolas tema sisse. Teadsin kohe, et see oli Jumal, kes teda puudutas. Ma hakkasin Jumalat tänama ja ma siiamaani imestan, kui vägev Jumal on, et Jumal võib kedagi puudutada läbi interneti. 7 kuud hiljem sai mu klassiõde päästetud ja ristitud 3D-koguduse keskel. Mul oli suur privileeg teda ise ristida. 2 kuud hiljem jagas ta ise oma tunnistust hoomil. Ainult Jumal suudab midagi sellist teha. Ta puudutas selle protsessi käigus nii minu kui ka mu klassi ja südant. Jumal kuulis mu palvet ja viis selle ellu. Jumal kasutas mind oma tööriistana. Ta näitas mulle, et palve kaudu võib mitte kristlane saada kristlaseks. See julgustas mind edasi palvetama teiste eest. 1 Timoteuse 2:4. Jumal võib täida neid plaane, mis tal maailma jaoks on, et kõik inimesed pääseksid ja tuleksid tõe tundmisele. Jumal on kutse meile. Ta tahab saata meid jagama rõõmusõnumit. Ta pole valinud, et seda teevad ainult ekstraverdid või ainult pastorid, või tema igatsus on, et absoluutselt igaüks teeks seda. Olgu seda tänavatel või privaatselt kuskil kellegagi üks ühele. Jumala kutse igale inimesele on individuaalne ja erinev. Kõik kellegi kutsutud suurtele lavadele evangeliseerima. Tähtis on tunda ennast ja Jumala plaani. Kuulata, kui Jumal sosistab, et nüüd on võimalus rääkida kellelegi evangeeliumi. Aga mis evangeelium täpsemalt on? Evangeelium vastab küsimustele, mis on elu mõte ja mis saab pärast surma. Aga loeme piiblist lähemalt. Johannese 3:16-18. Sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et oma ainusündinud poja on andnud, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Jumal ei ole ju läkitanud oma poega maailma, et ta kohut mõistaks maailma üle, vaid et maailm tema läbi päästetaks. Kes temasse usub, selle üle ei mõisteta kohut. Ja kes ei usu, selle üle on kohus juba mõistetud, sest ta ei ole uskunud Jumala ainusündinud poja nimesse. Sellest tuleb rääkida. Inimeste elud on kaalul. Inimeste igavikud on kaalul. Nemad saavad teha selle otsuse, kas nad soovivad tõde järgida, kui nad ei saa seda teha, kui keegi ei jaga neile sellest. Kui sul on hirm tõe jagamise ees, siis palu Jumalat julgust. See on väga okei asi, mida teha. Me oleme inimesed ja hirm poeb alatasa meie sisse, kuid see ei pea jääma nii.
Jeesuse Kristuse nimel me saame elada hirmuvaba elu. Jesaja 41:13. Sest mina olen Issand, su Jumal, kes kinnitab su paremat kätt, kes sul ütleb, ära karda, mina aitan sind. Me pole üksi. Igal ühel tuleb elus ette keerulisi olukordi, kuid tähtis on see, mida me sellega peale hakkame. Kas me hakkame hädaldama ja kartma ja muretsema või hoopis usaldame kõik Jumala kätte? Kumb kõlab paremini? Usaldamise küsimus on tegelikult see dilemma, millega me tegeleme igapäev. Ilmselgelt tuleb meil lihtsamini kohe lihtsalt endast välja minemine. Võime küll teistele soovitatud ja alati usalda kõik Jumala kätte, kuid kas me seda ise alati teeme? Kas me valime Jumala igal hommikul, kui märkame? Kas ärkame üles ja mõtleme, et appi nii vara on ja meil nii kohutav päev on tulemas? Või hoopis esimese asjana täname Jumalat ja anname selle päeva tema kätte? Usaldame teda, et tema parim plaan meie jaoks sünnib. See pole otsus, mille langetame ristimisel või ühel õhtul palvetades. See on otsus, mida me langetame iga päev. Mõelge korra selle peale. Mina tean küll öelda, et mina iga päev ei tee seda. Aga miks? Mis hoiab meid tagasi? Selleks on patune inimloomus, mis vajab uuendamist. Me peame sellele vastu võitlema. Jumala usaldamine on vajalik ka jüngeldamises, sest palju keerulisem on julgustada kedagi Jumalat usaldama, kui me tegelikult seda ise ei tee. Võrdluseks võib tuua näite, et kui me ei armasta ise ennast, siis kuidas peaksid meid ümbritsevad inimesed oskama meid armastada? Me ise õpetame teistele, kuidas enda armastada. Kõlab karmilt, aga olen kogenud, et see vastab tõele. Siin jällegi toon välja, et hakata kedagi jüngeldama. Ei pea selleks olema pastor või keegi, kes on olnud terve elu kristlane või lugenud läbi kogu piibli. Jüngeldada saab ka see inimene, kes on alles hiljuti Jumalaga kohtunud. Jüngeldamine on juba see, kui uurida kelleltki, kuidas tal läheb. Lihtsalt tal olemas olemine. Ja kutsuda teda järjepidevalt kogudusse. Oluline on ka välja selgitada, millises punktis jüngeldatav vaimulikus elus parasjagu on. Me kõik saame olla jüngeldajad, juhtides inimesi Jeesuseni. Tahaksin lõpetada ühe looga. Ühel ilusel õhtul olin teel metodisti kiriku noortekale ja üks kodutu naine tuli minuga rääkima. Tavaliselt esimene mõte oleks olnud muidugi ära kõndida, kuid mõtlesin, et äkki see on Jumala poolt antud võimalus jagada talle rõõmusõnumit. Seega jäin teda kuulema. Ta küsis minult raha, kuid kuna mul oli pangakaart, siis pakkusin, et ostan talle süüa. Läksime siis ühes koos talle süüa ostma ja ta hakkas küsima, et miks ma nii lahke olen. Teadsin, et nüüd on see hetk. Rääksin talle, et minu armastus pärineb Jumalalt. Saime temaga pidada päris sügava vestluse, kus ta tunnistas, et tegelikult ta on uskunud Jumalat, kuid tal pole Jumalaga isiklikku suhet. Mida ta tegelikult tahaks? Kutsusin teda metodisti kirikus toimuvale üritusele, kus antakse kodututele toitu ja räägitakse Jumala sõna. Ta lubas sinna minna, kuid ma siiani ei tea, kas ta käis. Ta on mu mõtetes ja palvetes siiani. Ma ei tea, kas see jutt Jumalast kõnetas teda või mitte, kuid teadsin, et ta peab kuulma, kui väga Jumal teda armastab. Mul polnud midagi kaotada, kuid võita on nii palju. Tahan julgustada ka teid olema avatud oma tuttavatega. Ja miks mitte ka võõrastega sellest, et te käite koos Jumalaga. Jumal päriselt kasutab neid vestlusi ja imed hakkavad toimuma. Aitäh kuulemast ja soovin sulle ilusat arutelu aega. Thank you.